নমস্কাৰ আৰু স্বাগতম জনাইছো আপোনালোক সকলোকে আসাম জিকে ষ্টাডিৰ অন্য এটা ভিডিঅ'লৈ আৰু আজিৰ ভিডিঅ'টোত আমি আলোচনা কৰিম কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছৰ বিষয়ে 20 জুনৰ পৰা 26 জুনলৈকে হোৱা ইম্পৰ্টেন্ট কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছখিনি আজিৰ ভিডিঅ'টোত আমি আলোচনা কৰিম আৰু আমি জানোৱে যে কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছ প্ৰতিটো পৰীক্ষাৰ কাৰণে কিমান ইম্পৰ্টেন্ট হয় গতিকে বলক আজিৰ ভিডিঅ'টো আমি আৰম্ভ কৰোঁ প্ৰথমতে আমি এটা অসমৰ বাতৰিৰ ওপৰত আলোচনা কৰোঁ অসমৰ মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা দেৱে ঘোষণা কৰিছে যে আসাম টু গ্ৰেজুৱেলি ইমপ্লিমেণ্ট টু চাইল্ড নৰ্ম টু বেনিফিটছ আণ্ডাৰ সাম স্কিমছ যিহেতু 2021 চনৰ জানুৱাৰী মাহৰ পৰাই পপুলেশ্যন কণ্ট্ৰল আৰু ওমেন এম্পাৱাৰমেণ্ট পলিচি অসমত ইমপ্লিমেণ্ট কৰা হৈছে আৰু বিশেষকৈ অসম চৰকাৰে পপুলেশ্যন কণ্ট্ৰলৰ ওপৰত অধিক গুৰুত্ব আৰোপ কৰা দেখা গৈছে আৰু ইয়াৰ অৰ্থ এইটোৱে যে যিসকলৰ দুটাতকৈ অধিক সন্তান আছে তেওঁলোকে গভৰ্ণমেণ্ট জব আৰু পঞ্চায়ত আৰু মিউনিচিপালিটি ইলেকশ্যনৰ কাৰণে এলিজিবল নহয় আকৌ এতিয়া নতুনকৈ অসম চৰকাৰে এনাউন্স কৰিছে যে ইট উইল এপ্লাই পপুলেশ্যন নৰ্মছ টু অল গভৰ্ণমেণ্ট স্কিমছ চুন কিন্তু কিছুমান স্কিমত টু চিলড্ৰেন পলিচিটো ইম্প'জ কৰা নহয় যেনে এভেইলিং অফ ফ্ৰী এডমিশ্যনছ ইন স্কুলছ এণ্ড কলেজেছ এণ্ড হাউচেছ আণ্ডাৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী আৱাস যোজনা এই দুটা স্কিমত টু চিলড্ৰেন পলিচি এপ্লাই কৰা নহয় বাকী সকলোতে এপ্লাই কৰা হ'ব এতিয়া আমি আহিছোঁ অসমৰ দ্বিতীয়টো বাতৰিলৈ APEDA ইজ ফ'কাছিং অন প্ৰমোটিং এক্সপৰ্ট অফ GI এগ্ৰিকালচাৰ প্ৰডাক্টছ ফ্ৰম আছাম ফ'কাছ উইল বি অন কাৰ্বি আংলং জিঞ্জাৰ আছাম লেমন এণ্ড জহা ৰাইচ এগ্ৰিকালচাৰেল এণ্ড প্ৰচেছড ফুড প্ৰডাক্টছ এক্সপৰ্ট ডেভেলপমেণ্ট অথৰিটি অৰ্থাৎ চমুকৈ APEDA এতিয়া বৰ্তমান অসমৰ জহা ৰাইচ কাৰ্বি আংলঙৰ আদা আৰু অসমৰ লেমন মানে নেমু টেঙাক ইণ্টাৰনেশ্যনেলি এক্সপৰ্ট কৰাত ফ'কাছ কৰিছে এতিয়া আমি আহিছোঁ আজিৰ প্ৰশ্ন শিতানৰ প্ৰথমটো প্ৰশ্নলৈ হু হেজ বিন ইলেক্টেড এজ দ্য ছেক্ৰেটাৰী জেনেৰেল অফ ইউনাইটেড নেশ্যনছ আণ্টনিঅ' গাটাৰেছ আব্দুল্লা শ্বাহিদ টেড্ৰছ এডহানম TS ত্ৰিমূৰ্তি আৰু এই প্ৰশ্নটোৰ শুদ্ধ উত্তৰ হৈছে অপশ্যন এ এণ্টনিঅ' গাটাৰেছ Antonio Guterres has been elected as the Secretary General of United Nations. It will be his second 50-year term at the United Nations. His second term will begin from 1st January 2022. Now the question number 2 is who has won the 2021's UNCCD's Land for Life Award? And the options are Manish Jain, Suresh Mishra, Prakash Goyal and Shyam S. Jani. So the answer is Shyam S. Jani. Shyam S. Jani has won the 2021 Land for Life Award UNCCD. It means United Nations Convention to Combat Desertification. He was honored for his concept of environmental conservation called familial forestry. Now question number 3. India's legendary sprinter Milkha Singh passed away due to post-COVID complications. He was popularly known as Flying Turban, Flying Sheikh, Flying Beast or Flying Indian. And the answer is Flying Sheikh. Milkha Singh was the first Indian to win a gold medal for India at the Commonwealth Games in 1958. Now question number 4. India has been ranked dash in the Sustainable Development Report 2021. 110th, 115th, 120th or 125th and the answer is 120th. India has ranked 120th among 165 countries in the Sustainable Development Report 2021. Finland topped the rankings with a score of 85.9 followed by Sweden with 85.6 and Denmark with 84.9. India's score was 60.1. Question number 5. Who has won the presidential elections in Iran? Ibrahim Raisi, Lungi Nigri, Hassan Rouhani or Omar Abdullah? And the answer is Ibrahim Raisi. Ibrahim Raisi won the election by securing 62% of the total votes. He is currently serving as the Chief Justice of Iran. Now question number 6. Which is the number 1 Test cricket team as per the recent ICC Test Rankings 2021? And the options are Australia, India, New Zealand and England. And its correct answer is New Zealand. New Zealand is currently the number 1 Test cricket team. New Zealand currently has 123 points followed by India with 121 points. Now question number 7 is world's third largest diamond has been found in and the options are Argentina, Lufthansa, Lithuania and Botswana. And its correct answer is Botswana. World's third largest diamond has been found in Botswana of South Africa. Botswana is the world's largest producer of diamonds. Now question number 8. India has set up Hydrogen Task Force in collaboration with
UAE, USA, UK or PRC? And its correct answer is USA. India has set up Hydrogen Task Force in collaboration with United States of America. The task force has been set up under the US-India Strategic Energy Partnership. Now question number 9. Which of the following has been adjudged as India's most livable city in Ease of Living Index 2020? And the options are Mumbai, Kolkata, Bangalore and Chennai. And the correct answer is option C, Bangalore. Bangalore has been adjudged as India's most livable city in the Ease of Living Index 2020. Chennai has been placed at the second position, followed by Shimla, Bhubaneswar and Mumbai. Guwahati was ranked 46 out of 49 cities. The index has been released by the Center for Science and Environment. Now question number 10. Which country has recorded the highest single-day vaccination in the world? And the options are Russia, China, India and USA. And its correct answer is India. India has recorded the highest single-day vaccination in the world. As per the Government of India, around 80 lakhs of people were vaccinated on 21st June 2021. Now question number 11. Which of the following state has become the only state to have 3 crocodile species? And the options are Punjab, Bihar, Orissa and Gujarat. And its correct answer is Orissa. Orissa has become the only state to have 3 species of crocodiles. They are saltwater crocodiles, magar and freshwater gharials. These species have been found in the Mahanadi River of Orissa. Now question number 12. Which app was launched by PM Modi on International Yoga Day 2021? Namami Yoga, Pranami Yoga, Maha Yoga and M Yoga app. And its correct answer is M Yoga app. M Yoga app was launched by Prime Minister Narendra Modi on the occasion of 7th International Day of Yoga observed on 21st June 2021. The app has been developed by Ministry of Ayush in collaboration of World Health Organization. Question number 13. Who is the first Assamese to get UAE's Golden Visa? Jadav Payeng, Vedanta Borua, Jitendranath Goswami and Ranjit Borua. And among them, the correct answer is Vedanta Borua. In 2019, the United Arab Emirates implemented a new system for long-term residence visas known as Golden Visa. NRI entrepreneur Vedanta Borua has become the first Assamese to receive the UAE's 10-year Golden Visa. Now the question number 14 is where the critically endangered black soft shell turtle were found recently? Assam, Meghalaya, Kerala and Orissa. And the correct answer is option A, Assam. Recently, the black soft shell turtle found in Wild Brahmaputra's drainage in Assam. Now, Hayagriva Madhav Temple signed a memorandum of understanding with 2 green NGOs and the Kamrup District Administration for the long-term conservation of the rare freshwater black soft shell turtle. The 2 NGOs are Turtle Survival Alliance India and Help Art. The last question of today's discussion is which campaign has been launched by the Minister of Minority Affairs? वैक्सीन लगवाओ जान बचाओ, जान है तो जहाँ है, जहाँ वोट वहाँ वैक्सीनेशन, वैक्सीन है सुरक्षित. And its correct answer is जान है तो जहाँ है. Ministry of Minority Affairs Mukhtar Abbas Naqvi has launched Jaan Hai To Jahan Hai awareness campaign across the country. The aim of this campaign is to make the people of rural areas aware of the significance of COVID-19 vaccination. গতিকে বন্ধু বান্ধৱীসকল আজিৰ ভিডিঅ'টো বাছ ইমানেই. আজিৰ ভিডিঅ'টোত আমি 20 জুনৰ পৰা 26 জুনলৈকে সংঘটিত হোৱা অসমৰ লগতে দেশ বিদেশৰ বিভিন্ন ইম্পৰ্টেণ্ট কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছ আলোচনা কৰিলোঁ. আশা কৰোঁ আপোনালোকে ভিডিঅ'টোৰ পৰা অলপ হ'লেও উপকৃত হৈছে. যদিহে হৈছে ভিডিঅ'টোত লাইক কৰিব আৰু আপোনাৰ বন্ধু বান্ধৱীৰ লগত শ্বেয়াৰ কৰিব যাতে তেওঁলোকৰ কাৰণে অলপ হ'লেও হেল্পফুল হ'ব পাৰে. লগতে মই আপোনালোকৰ কাৰণে প্ৰতি সপ্তাহতে উইকলি কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছ লৈ আহিম আৰু বেলেগ বেলেগ ধৰণৰ নলেজেবল ভিডিঅ' লৈ আহিম যিবিলাকৰ পৰা আপোনালোকৰ প্ৰতিটো পৰীক্ষাত সহায় হয়. গতিকে তেনেকুৱা ধৰণৰ ভিডিঅ' নটিফিকেশ্যন পাবলৈ আপোনালোকে মোৰ চেনেলটো ছাবস্ক্ৰাইব কৰি কাষতে থকা বেল আইকনটো প্ৰেছ কৰি থ'ব. আজিলৈ আহিছোঁ আকৌ এটা নলেজেবল ভিডিঅ' লৈ আপোনালোকৰ ওচৰলৈ পুনৰ আহিম.